Selon le Larousse, la chefferie traditionnelle est une organisation politique de la société traditionnelle, à base familiale ou clanique, construite autour du chef et dont l'exemple le plus complet se trouve en Afrique noire. C'est le cas de la chefferie supérieure du canton Bel, encore appelé canton Djondjo. Fondée en 1792 par le prince Belebador, à la tête du royaume d'Ouodo, qui était l'un des deux principaux royaumes du peuple Douala, l'autre étant celui des Bonambila. Les autorités de la République du Cameroun lui reconnaissent le statut officiel de chefferie traditionnelle de premier degré du canton Djondjo. Cette chefferie, qui est constituée de quatre grands villages, à savoir Bonanjo, Bonadouma, Bonadoumbé et Bonapriso, a vu défiler plusieurs rois et chefs prestigieux à l'instar de Ndumba Lobe, Manga Ndumbe, Douala Mangabel, Ndumba Douala Alexandre et le prince René Douala Mangabel. Intronisé en 2012, l'actuel chef supérieur, le prince Eboumbou Jean-Yves, fait face à une grave crise foncière qui secoue le village Bonanjo depuis près d'un an et qui prend des allures d'une crise sociale. Il s'agit de l'affaire des 1570 hectares de Dindé, don spécial du chef de l'État au Bélois, don qui serait détourné par Sa Majesté au profit des personnes étrangères à la dite communauté. Nous nous sommes rendus au cadastre à l'effet d'identifier ces ayants droit d'une autre espèce. À la lecture du bulletin des avis domaniaux du mois de décembre 2020 pour le département du Vori, nous constatons avec stupéfaction que la plupart des bénéficiaires de ce nouvel Eldorado sont originaires d'une seule et même région, la région de l'Ouest. Intrigués par cette découverte, nous avons investigué auprès de la chefferie. Grande a été notre surprise de constater que le directeur du cabinet de Sa Majesté, son homme à tout faire, est originaire de la même région que les bénéficiaires du don spécial du chef de l'État à la communauté Bonanjo. Il s'agit d'un certain Kamno Michel. On comprend dès lors pourquoi la chefferie des Bonanjo a été si généreuse dans le partage qu'elle a tenté de faire des terres de Djindé au bénéfice des ressortissants Bamileke et au détriment des intérêts de ses propres fils et filles. Voici pour vous quelques morceaux choisis. Naipandi to moto dina, nasibele to moto dina. Kikatengeja ipenye bulu, wowe weni weno owala, banebeja buka waye, bebe nine nyakongwa bebe. Je vais donc te passer l'antenne pour commencer l'émission, pour que tu nous présentes l'invité que tu as sur le plateau là. Bonjour. Merci Alain. Je suis sur mon plateau, j'ai monsieur Kamno Michel, qui est le collaborateur du roi Bel, donc Jean-Yves Douala Mangabel. Monsieur Kamno Michel, qui est le collaborateur du roi Bel, donc Jean-Yves Douala Mangabel. Monsieur Kamno Michel, qui est le collaborateur du roi Bel. Nous allons essayer de comprendre ce qui apparaît comme une incongruité au sein de l'entourage du chef. Comment un personnage originaire de Bandjoun, Dans la région de l'Ouest peut-il se retrouver avec des responsabilités aussi importantes et stratégiques au sein du cabinet du chef du canton Bel? Pour la communauté Bonanjo, la présence de Kamno Michel au cœur de la chefferie constitue un véritable sacrilège. Ye manyaka tatan na topondika notable nuta tonane basimo na biso na biso di mala o chefferie o sous-préfecture nya Douala deuxième o nya bikwari ba miangano moto mo abusu wa nya di bibweni awuno akwalana ende représentant nya jani jani anjali ebombo Douala be jani ala sam la bonanjo jani ala sam la njonjo jani ala sam la do do jani ala sam la sawarwala. Dinjani adisi benna mwena moto ingete o matumba to moto bekumbo to bo jani ya disi benna mwena moto ingete to onongonde inkinga bakala mwena moto atiti Reine Elizabeth Ombasa jani ala tumbadi jani ala de yabedi. Lende Cameroun, so c'est na lende Cameroun. De quoi tengo na moto te polao. Ke wa na moto te angambe polao. Aussi bien te pol na bato sangambe na bato. Tobo tobo nu muna sunya dine sula munzi. So c'est dibite na tandika dikala. Ban bato ba kaka nopso. Ye ndedi jita jita na muna disupende abe tobo tobo ombasa. Nje tombe mbwaso ye maladi ye pendutu. Mo mbwaso enana bendi na bato bena bemba bato e na toponi kanema mioko. Nika ina linkisana. Nika ina liendi na mbwa nibo. Qui est Kamno Michel ou encore Michel Toumba, le chef de cabinet de Sa Majesté Jean-Yves Bumbu? Né le 26 janvier 1968 à Yom 2, localité de Bandjoun dans la région de l'Ouest Cameroun, Kamno Michel est présenté par certains médias comme un analyste politique. Celui qui aborde en même temps les casquettes de chercheur et psychologue est aussi un passionné des sciences ésotériques. Consultant pour certaines organisations comme la Lucovifa, le fondateur de l'ONG Nouvel Horizon est aussi un habitué des plateaux TV qu'il écume plus souvent au débattre des questions essentielles et de géopolitique. Mais comment en est-on arrivé là? Un halogène dans le secret du canton Bel. Une situation ubuesque, pourtant décriée par l'ensemble de la communauté Bonanjo. Titina bena mwanidi nyasam anongo mwena moto ukwate mwena moto bon moto onge to bia muna sawa ndi bato bena bamana ne sawa buchana kubana ngindi anongo munabu mo munakwate na muna mdungo tografi niki bwanji nika imbale ndi awelemo ubuku ndene kamutu bina monde abembwam okasa mibia mese maleta mese mambo mese maweto wendi ni mapo buku ndene jani ala sula sam bana premier notable ba pongonde ba bende jesena la na bele na bemba bato ndela kwa na kamni kemya nikani la bosole na mwena moto ati asangame obe umbasanwa jani ala munzi tunda baleni na tobo tobo nun muna su nina seto nyana sobese le nde ikombo ya Cameroun nde le nona di kwebe mbambe na babo batina bolanika bikwati bese bewe umbo su wenge ba wande na numuna nyana la na mongele la jandu ngamen. Nde di damia nde mbongo babele na carte de visite ke mwaneli mo ebe to o to mo na di papa na mo nde directeur de cabinet là, carte de visite nu mwena muna babele na kamlo alo no bula bato alo no bula seme kakale na aplate ni nyangadu ombo asu mo monde ina abula mo epulu. Njani alasu la bonanjo libiso die jita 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 disima plato so na mpungu libiso nkala edube na onyaje mumbo miangu mambo asu disima plana to so mpungu ibete ya pla pe na ba mutakilo ya bete. Bamba na bino be tata mbi balingi tata bamba mbengeke bayebi tomboa bayebi tolambo bawono mpe banongi nde na bamani ya mbwa njali bana bajenga mbwa babato bino belewa babendi sukula njela mbwa bwabo babemalaka biana wabusa na wajele bato asene jinga te bamumbwanga wende mutu nya ye nga wende wende na nika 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 na opie dimbambe malo jele wabusa pe te babiana e nyumba moja ne enajele so biso pe la wani. Manyaka masumatane na dija ndongame ya tudu po nde museme kakala lino kola tudu mo ya buni wana buni wane be buni wana lobe tudu mo nde awaye kwadi abonde penika de visite nyena nun alono bula mutu mpepe na aplate nyanga waguma atomba nde na mo. Force est de constater l'autisme et le stoïcisme du chef, qui frise d'ailleurs le mépris face aux récriminations de son peuple. Dika e nyakisa biso dilinga ditopo bambo na mo di nongo bi dumsi na kana jita bene na ngidi ponya mo di la jana nyasa di nongo bi dumsi na jawana ikwadi ombuku na mwani di abu ite biso biteli di na ya jabla na di sontane njanyene mota ndongo o tete na iboko ndene ibola oyene na nje na ano dimenele na ano ngono carte de visite atila note na monde directeur de cabinet la canton bel di kwa di mamambo di jabo suba mwani di nyansam mieux di mbai sabemo nuna baise na nu na ndongo monye wa monde wa moto ngina mona manise mianga di masuwe biso di mapla pe jene mo bukwende nya sam ala bende biso na kem edi moto oya mumbe affaire privée yao abipe mo ba na ba bia ne butia na ngambe ngende ngawe edi wanya affaire privée yao ay mumbe be kwa ba chauffeur bitain c'est du temps de na ombusa dijala be bato be seben na abuyu c'est du papa la langwe na nunde chef de cabinet nyao ambo anika ya kulande we. Mbane manyaka jita ni manyaka nyana nge na sengino mbana ita na mene. Kikatenge cha ibe ibulu obuwe weni wino uwala mbane mbinja bwabu.